Tant que vous ne faites pas une justice pour que ces âmes reposent en paix, vous avez beau à dire que la Guinée veut aller de l'avant, on n'ira nulle part. Ça, c'est aussi simple que ça. Si vous voulez réellement que votre sacrifice du 5 ne soit pas un sacrifice vain, il faudrait que vous rétablissiez la justice et que vous rétablissiez l'honneur de ces personnes-là décédées dans les geôles, pendues injustement sans procès, pendant le premier régime que vous, vous tentez de réhabiliter. Ça ne marchera point. Soyez-en sûrs que vous me verrez devant vous et vous verrez la population de Guinée devant vous parce qu'on ne peut pas parler de pardon sans justice. Et cette justice, elle doit démarrer maintenant. Vous pouvez faire vos assises 100 ans, nous serons là 100 ans pour dire qu'il faut qu'il y ait la justice. Ce n'est pas des personnes qui vont s'asseoir quelque part entre quatre murs pour décider de qu'est-ce qui va être la Guinée. Soyez-en rassurés, soyez-en informés. Je m'adresse à vous aujourd'hui très en colère parce que je vois que vous êtes en train de voler cette bataille du peuple. Ça ne marchera pas. Le peuple déterminé, celui du 28 septembre, il est encore là. Vous ne pouvez pas nous bâillonner, vous ne pouvez pas nous couillonner. Longtemps, nous avons été dans un perpétuel recommencement où vous êtes en train de distraire les gens. Cette distraction ne marchera pas. Je m'adresse à vous qui êtes derrière le CNRD en train de conseiller la junte à aller dans ce sens. Faites machine arrière ou stop. C'est aussi simple que ça. Vous n'allez pas nous faire reculer encore 60 ans en arrière. Vous n'allez pas nous couillonner parce que cette fois-ci, nous sommes déterminés. Quand je dis nous, je parle du peuple. Je suis très en colère. Pourquoi ? Parce que des personnes sont mortes, des personnes âgées, des enfants, des hommes et des femmes, par la faute de quelques individus nostalgiques de ce moment lugubre et sombre de notre histoire. Vous ne pouvez pas rétablir ce lien entre le Mali et la Guinée pour tuer une population innocente. Et vous ne pouvez pas mettre ça sur le dos d'un panafricanisme à la con, alors qu'en réalité, vous avez des agendas cachés. Ça ne marchera pas. Je le dis et je le répète. Peuple de Guinée, préparez-vous, parce que l'asphyxie économique, nous allons la faire. Ces gens-là auront sur leur dos l'opinion nationale et internationale, la communauté internationale et le peuple de Guinée si vous ne vous arrêtez pas. Je le dis et je transpire parce que j'ai ras-le-bol. Ce qui se passe dans notre pays, dans la sous-région, ce n'est pas le fait de la France, ce n'est pas le fait de la Russie, c'est le fait de nos dirigeants africains. Et il faut que cela s'arrête maintenant. Parce que nous n'allons pas être comptés toujours dans la poubelle de l'histoire parce que quelques individus ne veulent pas qu'on décolle. Ça ne marchera pas. Nous n'allons pas laisser les enfants mourir dans la Méditerranée parce que des individus n'ont pas le culot d'assumer les responsabilités, d'être justes envers ce peuple meurtri. Vous continuez d'accuser l'Occident. Ce n'est pas l'Occident. L'Occident se sert de vos agissements pour faire ce qu'ils veulent faire. 60 ans après, n'accusez pas ces puissances. C'est nous, c'est nous. Je m'en fous de ce que vous dites. Je m'en vais. Haray ɗen mari ɗo hannde kadi toɓɓe nayi e kuntoy. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen ko comparaison wonɗen e waɗde ɗo entre CMRN on, taw ɗon ko Comité Militaire de Redressement National, mo tawata ko ardinoo mo après ka ɓe gayni waɗde coup d'état on, ko Colonel Lansana Conté, après devenu Général Lansana Conté, feu Général Lansana Conté, yo Allah in mo yaafo. Comparaison waɗeten entre on transition ɗon e CNRD on ɗo, ko ɗo no waawton faamude moƴƴa ko homɓe woni CNRD, maa ko honɗum woni objectif maa arande CNRD nden. Wi'uɗen e waɗay comparaison e yeggitata non rewgol ngol e ko ko innete CNDD, ko ɗum woni o transition wanno ɗon de 2008 à 2010. Comparaison, wi'uɗen non lanndal ngal ko honɗum, est-ce que finalement ina acteur ɓe ɓen tun woni e change ude kono pratique on ko gooto? Ɓe Suisse ɓen kadi haray ɓe salminaama, ɓe waɗani lan ɗo remarque on. Deuxième point meɗen on, hiɗen anndi rencontre waɗi hankin entre CNRD on e classe politique on. Mo tawata on communication waɗano e hoore mum, faamina ko UFDG tun, président muɗum Alhaji Cellou Dalein wonno ko invité, mais finalement hay ko classe politique on tun. Ko honɗum wonno ko feƴƴuno hakkunde maɓɓe ton, ko honɗum woni nouvelle ɗo non, wi'uɗen ko ɗum woni haray question on. Sadina Ba, haray a salminaama an kadi. Troisième point, après espoir suscité on mo tawata, ɓay CNRD on ari waɗi coup d'état on ɗo le 5 septembre 2021. Espoir, ko ɗum woni tamaw yimɓe ɓen woodi moƴƴa non, ɓe heɓi welo welo, tawgol ngol haray ɓee ɗo ari senndindiri en e Alpha Condé. Mais lebbi nay ɓay ɗum ɗon feƴƴi hannde ɗo, si a lanndike jamaa on ko sentiment honɗum ɓe jogii. Ko ɗum woni haray, ko honɗum woni ka ɓerɗe maɓɓe fewndo ɗo, si ɓe lanndaama e ɓe ñaawu transition on no woni e yarde non, ko honɗum woni ko ɓe jaabotoo majorité on. A nanaay wi'ugol ko jamaa on fof, mais ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen hannde ɗo, après analyse, ko honɗum haray woodi ko waaweten jaabaade ɗon, e ko honɗum non kadi waɗi ɗum ɗon. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden ko situation économique leydi Lagine ndin fewndo ɗo. Ka tawata ɗon hiɗen anndi ko ko innetee économie, ko kon ko wiyetee ngaluuji leydi ndin. Ka ngaluuji leydi ndin fewndii ɗon e ka hettagol jamaa on senngo ka keɓal e senngo ka dépensugol, ko ɗum woni ka faggugol hoore muɗum. Hiɗen anndi risqueji njani hino ton ɗi tawata haray sabu ko tawata kon hiɗen e transition, ɗi tawata ɗin ɗon kadi aray ɓeydito e gestion mo Alpha Condé waɗno on. Wi'uɗen haray ɗin risqueji ɗon hiɗi tiiɗi. Satteende non wonde fokkitude arde nden, ko honɗum haray jamaa on haani faamugol fii yo ɓe waawo hebilanagol ko woni arde kon? Ko ɗum woni question on. Cinquième point on, ɗum ɗon ko toɓɓe buy woni ko hawtindirɗen ɗo, ɗe tawata, entre autres, si Alla jaɓi, en yewtay fii deviseji ɗin kadi fewndi ɗon, si Alla jaɓi, en yewtay kañum kadi fii 15 ans ji espace ɗin, e concert mo ɓe waɗi on, e o ko wonɗen e fuɗɗorde ɗo ka tawata kon. Ko ɗum ɗon woni haray habaru yurmuɗo mo wonɗen e fuɗɗorde on ka divers ji ɗo. Ko ɗum woni ɗum ɗon. Ko ko tawata kon ɗo, tawa haray mi waɗde ɗum ɗon, mi torike taw Alla yo newnanan haray ɗe toɓɓe ɗe mi yewti ɗo fii muɗum fow, no mi waawa ɗe haray tottirde, mi waawa yottinde, mi waawa hewtinde kon ko tawata kon haray en eɓɓi ɗo. Ko kanko woni newnanɗo en hannde jooɗagol ɗo, waawa tintidude ɗo. Yo o newnan en kadi haray seedugol ɗo e jam. Onon arɓe ɓen ɗo, tawi ko heɗitagol la woni ko addi on arduɗon e annuye moƴƴo. Yo Alla newnan on nde ɗon iwa ɗo, hara woodi ka ɓeydi e mooɗon, hara woodi faamu mo ɓeydi ɗon, mo tawata haray ko on naftoroyton. Si tawi ɗon marno kadi suno ma mettu ɓernde, mi torike Alla nde ɗon iwa ɗo, yo taw ngon suno ɗon ngo iwi, mette ɓorndu mooɗon on iwi. Alla sabinɗinina mi waɗa ɗum ɗon. Haray non yen anndu ko kanko weltanɗoɗen, kanko Alla on jarne mo, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si ko action muɗum non waɗi ko tawata kon haray neɗɗo on hina timmuɗo, no mi wiirata non toujours. Faljere no waɗa nder ton nde tawata ko seytaane haray ko faljinimmi, haray en felay mo kanko. En torike non Alla yo dandu ɗum ɗon. Si tawi non waɗi no wiiri non, haray mi raɓɓinɗinike e goɗɗi goo no ton, ma mi faayi sifa faayanɗe no waɗno hankin ton ɗe tawata mi wurtinoto ɗo hannde. Haray on anndu neɗɗo on o timma, onon kadi haray ɗon tawa e wonɓe e gérude ngol ɗerol ɗo, onon kadi haray timmintinane en kala kon ko manki sifa no warruɗon non hankin, sabu neɗɗo on ko faljo o. Amin ya Allah. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo, fuɗɗoroɗen nde effectivement yewtugol fii o sohla mo nanɗen ɗo hannde. Hankin en anndi kadi ko suno wonno ko fuɗɗorɗen yewtuɗen. Accon hakke fii wafaatu, yo Allah hinno Aminata Touré. Hannde ɗo kadi ɗen yewtude fii wafaatu mo tawata ko ardinooɗo leydi Mali. Ndi leydi Mali nde tawata en yewtuno fii muɗum hankin, holluɗen point commun ji ko Lagide maridi kon e Mali. Ko ɗum woni on point commun ka tawata haray no feppa nokku goo ton, ka tawata eno nannditi. Wi'uɗen hay e déjà ino inna ancien président jogo innuno, la Guinée et le Mali, ce sont deux poumons au sein du même corps. Ko ɗum woni Lagine e Mali, hino woni ko ɓanndu wooturu woni ko ɓe kafi. Hay si tawi yimɓe ɓen ton waawi ko seedi seeɗa ma inɗe ɗen, ɗum non ko division territoire woni ko waɗi ɗum non. Mais important on ko hanuɗen faamugol wondema ancien président maɓɓe on IBK mo tawata on hankin mi yewtuno fii makko. Min ni o waɗi taw changement constitution. O waɗano changement constitution ko première des choses à rectifier ici. O heɓuno intention changugol constitution sifa no Alpha Condé waɗirno non. Mais kanko ka seedugol makko e Alpha Condé ka tawata ɗon haray mo yurme yimɓe makko ɓen seeɗa. En toriki Allah yo Allah yo hinno mo yaafo mo ɗo, yurme mo hannde ɗo. Toonin ka o yurmano ɗon jamaa on. O yawno haa o tawi ɓay contestation ji waɗi, o change hannde kadi, o yiltiti e kon ko o faalano change de constitution. Est-ce que non Alpha Condé enen ko ɗum o waɗno Lagine o, o wayi? Alpha Condé ina ɗum ɗo waɗuno kanko, o antetino. Warin ko on ɗum o innuno, o inni wo dans tous les pays au monde où il y a eu changement de constitution, il y a eu des contestations, des personnes sont mortes, mais il y a eu changement de constitution quand même. Ko woni ɗum ɗon e pulal, Ko wondema e leyɗe ɗen fof ka changement de constitution, projet de changement de constitution waɗa, winda wenga on ka faala wayleede ton watte e goɗɗo goo, wo yimɓe ɓen yaltay ɓe holla mettu ɓernde maɓɓe. Kono sakkitorte, yo taw woɓɓe maɓɓe hay e warete, kono sakkitore yo on constitution change. IBK non kanko ɓay o tawi peuple malien on immike, darike, dankaranike, wi o wata change, o rekiluno. O acciti ɗon projet de constitution. Donc, kono ɗon mi haani taw rectifiugol ko tawata hanki mi innuno o waɗno changement de constitution. Première erreur. Deuxième erreur on kañum kadi mi innuno Mali ko premier pays ɓurɗo e njanɗude on de la sous-région, ko ɗum woni CEDEAO on Ouest africaine. Ɗon kadi ko fayre non. Mali na kamɓe woni première superficie on. Première superficie on si ɗen ndaarirde sengo ka ɗon on ko Niger ɓuri e njanɗude. Niger kañum hino mari population mo tawata total muɗum on ko 1 267 000. Ko ɗum ɗo woni population maɓɓe on, pardon, superficie maɓɓe on, 1 267 000 kilomètres carrés. O yiɗo ɗo kañum kadi aɗa mi faljani ɗon parce que ɗo wiide population alors que ko superficie wonno ɗen yewtude fii muɗum. Mali ko kamɓe woni haray deuxième on ɗon en termes de superficie. Kamɓe ko 1 241 240 kilomètres carrés. Donc, en anndi différence hino hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo mo à peu près 20 000. Donc, haray ko ɗum ɗo mi faalano rectifier de, mais si en ari non tellement ka population, haray première population on, première puissance démographique on e nder sous-région CEDEAO on, ɗum ɗon haray ko Nigeria, avec, si tawi en ndaari recensement 2020 on, ko 200, woɓɓe inni 201 millions, woɓɓe inni 206 millions de personnes. Mali ko arata ko ka sixième place en termes de superficie. Na anndi hanki en yewtuno wi'uɗen no tawano e ɗin, ɗi waaweten jonnude comme raison ji instabilité wonɗo Mali on, ka tawata kon kamɓe Malien ɓe ɓen superficie maɓɓe on ino njanɗi, population on kañum kadi haray no ɗuuɗi. Donc haray ko ɗum ɗo haray wonmi adorde rectifiugol. Haray jamaa on fop wontirɓe Mali ɓen wonɓe e heɗitaade en, woni ka wonɗe e ndaarude en ɗo direct parce que ɓe ɗuuɗi, kala ɓen tawɓe kadi hara ɓe heɗitoyto en si feƴƴii ɗo. Haray en innii ɓe yo Allah hinno yaafo kañum IBK. Haray yo yaafo domo e yaafaaɓe, yo ɓe anndu no wi'irɗen non, Lagine e Mali fow ko leydi wootiri ndin. Justement non, puisque ko leydi wootiri ndin, haray mi faala senndodude e mooɗon ɗo ɗi audioji ɗi tawata ko compatriote ɓe men Malien ɓe woni ko accani en. Heɗitoɗon ɗo haray maaku maɓɓe on ɗo yen feƴƴude ɗo e fuɗɗagol non yewtere meɗen nden. Jam Allah waale maaɗa e koto toola. A salminaama, a weltanaama. O ko Huseyni Aan haaldata e maaɗa e jeenaaɗo men leydi Mali, jooɗiiɗo leydi Marok. Weltanaade ma e yewtere ma hanki nde. E wonde ngarɗa woncuɗa hakkillaaji yimɓe ɓe ko faati e hono manipulation baɗeteeɗo e hoore ɓiɓɓe leyɗe meɗen ɗe, surtout ma e leydi Mali. Ina holle ko guerre djihadiste en, guerre terroriste en. E tawe wonaa ɗum woni ko wonda ko, wonaa ɗum woni ko wooda ko. E ko raɓɓiɗini ko faamni ko woni Mali ko wonaa hay guerre terroriste. Guerre terroriste, so a ƴeewi ko laamu autorité Mali o jaati waɗi mo créé. Kañum rokki mo favori du o woodi. Ko ɓuri laaɓtude guerre gonɗo Mali hannde ko guerre génocide. Ko génocide laaɓtuɗo woni Mali. Kono noon e fawaade e kabaruuji manipulation rokkooɓe kabaruuji, ko yaltanta yimɓe ɓe kene ko wiyeede ko guerre terroriste, kono ko laaɓi ko, ko guerre génocide woni toon, fawa e leñol fulɓe ngol. Awa, haray hiɗen dartaade ɗo e nde yewtere ɗo. Sifa ɗi audioji, ina hannde min fuɗɗii ɗi henndaade. Ko ɗum waɗi si mi yaltinani en oɗo, mi anndaa si o waawi nande moƴƴa ko ɓe yewti kon. Haray mi salmini on, Moodi Alhussein Aan. Wontirɓe ɓen haray senngo Maroc, jibinande Mali, no nanirɗon non. Hay so on faamaali pulal maɓɓe ngal moƴƴa, min mi faami ko ɓe yewti ko moƴƴa. Mi weltorii kañum kadi nanugol ngal ɗenngal o fulfulde ɗo hino yewte tawooɓe ɓen. Na surprise hay seeɗa non. Min heɓino ɗo kañum kadi panafricain ɓe wontirɓe Cameroun, addanooɓe men ɗo audioji. Min heɓino kadi audioji ɗo wontirɓe Sénégal, ɓe tawata ɓen pulal maɓɓe ngal e pulal ngal mi wolta ngal no seedi e mum. Kono wooraali han jooni kamɓe kadi ɓe seenoto ɗo, ɓe heɗito ko wonɗen e yewtude kon. Haray mi salminii ɓe moƴƴa, ɓe fof. Mi weltanike ɓe moƴƴa, mi njaaganike en, en fow Allah, yo Allah mottindir en, en fow, o fewtina fondooji meɗen e muraadu wooturu ndun, o ittana en ɗi njagguuji e o ŋakku e o sonjaaji ko wonduɗen e muɗum. Haray ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori yewtere nden ɗo, ko parce que en yii taw ko heɓi Mali kon woni ko sunini en enen kadi. Fii kala hankin haray ɗen yewtude fii IBK, yewtuɗen e makko ɗin ɗi tawata haray woɓɓe goo si ndaari ɓe sikkay wondema haray ko ngayngu makko, na ngayngu makko. Une fois neɗɗo on o laamike woni personnalité publique, a woni ɗon non personnalité publique, haray waɗɗike en enen kadi ka yewten fii ko woni e waɗde kon. Haray en alaa yewtirde parce que eɗen añi mo, eɗen yewtirde parce que haray kon ko waɗi ɗon kon hino memi en salndu doloke. Donc haray mi salmini ɓen ɓe Niger ɓe, mi salmini ɓe Tchad ɓen, kañum kadi ɓe ɗuuɗi haa addanooɓe men audioji ɗo, goɗɗi ɗi mi waawa faamude ko ɓe yewti kon, goɗɗi ɗin hara pulal ngal hingal lugganin mi haa. Ɓen Hawsaaɓe, ɓen Yorobaaɓe no woodi kadi addanooɓe men ɗo audioji, wontirɓe sengo Nigeria on kañum kadi moodi en wata lintude ɗo ko homɓe e homɓe woni ko addanta men audio. Hay ɓe Sudan ɓen kañum kadi addana men audioji ɗo, mais ɗi tawata mi wawata yiltitaade e majji fof, parce que haray vidéo meɗen o juutay. Ko honɗum woni hannde ka wonɗen e yewtude ɗo, fuɗɗoreɗen yewtere nden ɗon? Ko similitude ji étude ji ɗi tawata ka fuɗɗore toɓɓere meɗen nden, haray saakite moƴƴa non yewtere nden, mi faala yo nde yewtere moƴƴa hewtu jamaa o. Hiɗen anndi ko e fewndo ni ko en 2600 et quelque, kono eɗen anndi en réalité ko en triple kon ko wonɗen e wowlude ɗo fii muɗum. Mi précise ɗo non kadi haray ɓe ngaddanɓe men message ji interpellation, wi'a yewtere nde mi waɗi hankin nden, mi manki respect UFDG, ma mi manki respect Alhaji Sellu. Ma ɗum haray normalement nde yewtere nde mi wanno ɗon kaka interne nde duwa waɗeede. Précision ji ɗiɗi haray no haani ka annden ɗo. Précision ara non, si ɗon maanditi oya vidéo mo mi waɗuno ka feƴƴuno, e aseweere nde nawo asewe feƴƴuɗo, mais oya asewe feƴƴuno, ɗum sikki ko terlen le 8. Mi yewtuno nden ñande fii o alliance. Na alliance en réalité ko coalition, mais ko ɓe wiyata kon e soso, si dammol ngol humaama e mbeewa mban, mbeewa mban humaama e dammol ngol, fof e mum ngol iwata ɗon. Hiɗen anndi hii na alliance politique woni ko waɗaa ɗon. Na alliance électorale, je veux dire, entre ANAD on e ɗi parti politique ji, coalition ji muɗum fii formugol o CPP. Hiɗen anndi ɗum ɗon. Problème on ina ɗon woni. Problème on ko on to woni, ko ɓe wonaaɓe e waɗideede ɗo laawol, na laawol ɗiggungol ɓe wona e waɗideede. Ko wonɓe e ndepitude waawa anndude ko honɗum woni tun, wonɓe e waɗude trouble-fête. Donc, ɓen kala sikkuɓe wonde ma haray ka haala ɗo ko hankin ka fuɗɗa yaltineede, na hankin ka fuɗɗa yaltineede. Men adorta waɗugol message ji à l'interne, anndina ɓe kon ko fokkiti ɗo, yo ɓe aretu. Ko ɗum ɗon men adorto waɗugol. Deuxièmement, so ndaarono direct mo mi waɗuno on asewe feƴƴunooɗo ɗo, mi yewtirno nden ñande doy, mi yewti kañum kadi, mi anndini wondema si ɓe fokkiti yawgol waɗirde e ɓen ɗon alliance, min haray bonne chance. Nde yewtere ɗon, normalement, si ɓe jentitinoke nde, hewtano ko ko waɗi hankin ɗo waɗo. Malheureusement, non seulement hewtere nden nde hewti duwanooɓe hewtineede ɓen, ɓe waɗaali ko duwa kon. Finalement, ko ko waɗi ɗo waɗi, ko ɗum waɗi si meɗen yiltitaade e muɗum, men yewta cette fois-ci publiquement. Un, parce que mi waɗi kon ko wi'uno ɗon ɗon meɗen haanuno waɗugol. Sans ali fus ɓe continue. Deuxièmement, parce que o jippiro ko wonɗen e waɗde ɗo, hannde kadi en wata jooɗaade omben gite meɗen e kundule e karaaji meɗen, fallindiren juuɗe meɗen haa ko boni ko waɗa. Fii on ɗum, o sonja mo tawata heɓete ɗum ɗo, na sonja UFDG tun, na sonja Alhaji Sellu tun, na sonja région gooto tun, ko sonja leydi Lagine ndin fuu. Puisque non ko en Guinéen ɓe, hiɗen mari enen kadi droit meɗen on yewtugol. Parce que no tawa e yiɗugol goɗɗum, hiwgol ɗum tigi, wowlana ɗum ko tawata kon hiɗa anndi bonnay fii wota waɗu, wowlana ɗum ko moƴƴi kon fii si waɗi nafa. Ko intention fof non. Donc kala on sikkuɗo wondema ko ngayngu Alhaji Sellu mo woni e waɗirde ɗo ni, a faayi. Si a sikki non an yiɗugol Alhaji Sellu ma yiɗugol UFDG on, ko suuɗugol ɗin ellaaji ɗi ɓe mari, haray ko an tigi woni ko tawa woni e sonjude leydi ndin, na woni e sonjude parti on tun, ko a woni e sonjude leydi ndin. Parce que ko on muuma suuka ko wonɗen e waɗude, sikkugol meɗen ɗo goɗɗo o critiquetaake ma ɗum ella sino waɗde ko e fanke ɗon, haa o fuɗɗo non sonjoyde en, si nangen non hannde kadi yaltugol wowla hara gayni non laawaade. Ndiyan si ɗan hibbi ɗan nokkotaako. Ɓay non ɗan nokkotaako, maa si ɗan nokkaama haray ɗan yarotaako, ko yo gere hara ɗan hibbata. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo. Ensuite, troisième des choses ko mi faalaa en faaminde ɗo, onon on yawitigo e ɗi réseaux sociaux ji, on yawiti ko ko men yaltata ɗo a public men wowla. Est-ce que hiɗon annduno, par exemple, ɗi résultat ji yaltunooɗi ɗo? Si tawno en joganooki ɗo cati ɗen, wi'uɗen Alhaji Sellu reconnaissata o victoire Alpha Condé. Ɗon sikka non à un moment donné hari Fuɗɗanoo ka laaceede hannde kadi acciti Alpha Condé waɗa ko faalaa kon. Donc, pression ko wonɗen e waɗde ɗoo kon, hino tawa kadi ko améliorata kon. Ɗun no wayi wa si ballon no joude. Supporterɓe ɓen ɓe arii ka nder terrain ton. Hiɓe kellande joueurɓe ɓen. Hiɓe waɗani ɓe pression positive et négative. Ɓe jouay moƴƴa. Donc, ko wonɗen e waɗde ɗoo, ko ko ɓe innata kon qui aime bien, châtie bien. Ko giggol wonɗen e waɗirde ɗun. Anndotaako non fewndo hannde ɗoo. Fewndo hannde ɗoo sikkoto ko espion. Mi yii wonɓe e wiiɓe lan ɗun innugol ko mi espion. Wonɓe e wiide lan wondema ko déstabilisugol parti on mi woni e waɗde. Ko maapinimmi min ko ko woni kon ka ɓernde an. Ko maapinimmi min ko ko mi anndi miɗo waɗde kon. No ɓe wiiri non e français, je suis responsable de mes actes et de mes paroles. Je ne suis pas du tout responsable de ce que les gens pensent. Ko ko mi woni e waɗde, ko mi waawi contrôlude. Ko ɗun ɗon woni ka juuɗe an, ko ɗun ɗon woni ka feere an. Ko goɗɗo goo woni e ndaarude, o nana, o faama, ɗun ɗon naa min. Ko ɗun waɗi sa fuɗɗagol yewtere nden, mi précisay, mi inna, yo Alla faamin jamaa on ko mi woni e yewtude kon, so hawrindinii lan e sawaaba, o waɗa kadi ɓe ƴetta ko ɓuri e moƴƴude e muɗun kon ɓe naftora. An non taw ɗon a arii a jooɗike ɗoo a nanii nde yewtere an ɗoo wasi ko déstabilisugol parti on mi woni e waɗde. Ma wi'a yaltugol wowla ka haala ɗoo en public ko kan haala ɗon bonnata, au contraire. Ko ka haala ɗoo non moƴƴinta, parce que so remarque, gibi fuɗɗiɗen yaltude dénoncer à la fois ka mouvance nun e ka opposition, buy e muɗum changement ji waɗii ton. Awa donc min tanke miɗo mari feere nden, Alla no newnanimmi argol jooɗoo ka ganngunal ɗoo yewta, mi yewtay. N'en déplaise à celui qui ne veut pas l'entendre. Faalaa nana wela ɗum, mo no faalaa ka nana acca ɗon. Ɗum ina haaju an ton. Ko mi mari ɗoo min objectif an on wonde mayɗe waɗde ɗoo cippiro ngo tawata tanke ngo lannaali. Hiɗen jokki ɗoo, si Alla jaɓi, e waɗay kadi nden feere nde Alla okki en. Fuɗɗoɗen non jooni haray tigi tigi yewtere nden. E yi première question on ko wi'uɗen e waɗu comparaison entre CNRD e entre kañum kadi CMRN on. Ko non woni CMRN? Ɗoo en naatu e kon ko tawata feƴƴi Mali ka tawata ƴetti lan ɗoo tanji moƴƴa. Mi faala en waɗu ɗoo taw comparaison entre Mali e Guinée. Mali hendi indépendance muɗum on le 2 octobre 1958. Référendum on waɗi le 28 septembre de la même année. Quelques jours après, le 2 octobre 1958, Guinée hendi indépendance muɗum on. En 1960, c'est-à-dire à peu près 2 ans après, Mali kañum kadi hendi indépendance muɗum on. Donc, yi à peu près 2 ans waɗi entre men e Mali. Ko enen atiiɓe hendaade indépendance. Premier élément commun. Mali ɓa hendike indépendance muɗum en 1960. Déjà taw annden de 1960 ka ɓe hendi indépendance maɓɓe on haa hewti hannde ɗoo, Mali heɓi six coups d'État. Cinq, quatre coups d'État anndaaɗi fii mum, un coup d'État raté, e un sous coup d'État waɗaaɗo. Retenez ɗum taw moƴƴa ɗon. Retenez moƴƴa nde yewtere. Mi posa on non question mo mi tawata haray miɗo habbi ye répondu. On addanay la réponse on ka commentaire ji. Lagine gibi hendi ɗen indépendance en 1958 haa hewti hannde ɗoo, ko coup d'État ji jelu Lagine heɓi? Mi landike on on question ɗon. Mi wi'i Mali kan kamɓe ɓe heɓi quatre coups d'État connus, une tentative de coup d'État, ko ɗum woni coup d'État échoué, e sous coup d'État, ko woni on sous coup d'État, ko tuma coup d'État waɗa e nder coup d'État kañum kadi. C'est-à-dire, arɓe ɓen waɗi coup d'État, yaha hakkunde maɓɓe kadi ɓe ronka nantondirde kadi ɓe waɗa kadi coup d'État. O wi'ay non jooni yeeso, ko ɗum waɗi si mi wowliri ɗum ɗon on faamay moƴƴa, mi faala non yo on jentoro lan hakkil. Parce que so jentaaki lan hakkil, on sikkay mi wowlay tun woni ɗoo fii wowlugol. Yewtereeji buy nden ɗe yewta ɗoo, no mi wiiri on non, mi waawataa wowlude ɗi fop, ɗi laɓɓina ɗi ɗoo. Ko mi yewtuɗi haa e nokku, mi acca hakkille mooɗon ɗen waawa faamude ko lutti kon. Ñande non ɗi waɗoy woo, mi ara mi yalta, mi inna on ko ɗum ɗoo. À titre d'exemple, jonte seeɗa ɓaawo ɗoo, mi sikki ko ɗiya direct ji semaine passée, min no en devise ji ɗin no tippi Lagine. Min ni kono ko tippini devise ji ɗin Lagine, ko parce que commerçant ɓe ɓen ɓe alaa yaade ɓe soodoya fewndo, na dey niveau mondial devise ji ɗin tippi. Min ni kadi no tawa e kon ko tippini devise ji ɗin Lagine, ko tawata kon jaspooɓe ɓen hino immi yehi waɗugol fin d'année on Lagine ton. Puisque non wonɓe e waɗude devise ɓen, hay si ɓurɓe e maɓɓe ɓen maa woɓɓe e maɓɓe yahaali janngoyi, hiɓe anndi ko wi'etee kon loi de la demande et de l'offre. Ko tawata kon si ko yeeyetee kon ɓurii soodooɓe ɓen, cogguuji ɗin yombay. Mais si tawii ko soodetee kon fanɗii ɓurii soodooɓe ɓen, cogguuji ɗin ɗi sattay. On ɗon mi wowlanno en ko feƴƴi. Annduɓe ɓen fof devise ji ɗin fewndo ɗo yiɗi fuɗɗike ƴawtude fii honɗun. Yawnooɓe waɗi vacances ji muɗum to lanni hannde kadi ɓe artude. Jooni non ko eɓe sooditu yer ko ɓe heddori front glissant on kon, ko eɓe sooditu devise ji maɓɓe ɗin ɓe arta. Donc wonɓe ɓen waɗde cogguuli ɗin, hino anndunoo ɓee ɗoo ɓe fokkitoyay. Ɓe tippini on tuma fii yo ɓe soodu plus bas juuɗe maɓɓe. Si ɓe fokkitoyi, ɓe yeeyoya ɓe non plus cher. Donc devise ji ɗin ɗi ƴaway ɗoo kadi. Mi wowlan non ɗun ka feƴƴi. Woɓɓe ronki wattande yila e mun, on fuɗɗike yiide haray résultat ji mooɗon ɗin. Heɗitoree lan hakkil no mi wiiri on non. Naa yo on heɗitoran ɓernde. Taw on ndaaran min parce que miɗo ɗuuɗi haala maa miɗo jooɗi, miɗo horjo arjannoo ɗoo. Si ko mi wowlay tun woni fii wowlugol. Wattano yila moƴƴa e ko mi woni e wowlude kon, parce que on yi'oyay ko mi woni e wowlude kon si Alla jaɓi. Wiiɗen Mali, ɓe heɓi quatre coups d'État connus, un coup d'État manqué, e coup d'État mo tawata ko e nder coup d'État o waɗa. Lagine non wi'uɗen ko jelu. Mi yi'i yimɓe no inna ɗo 3 plus 1, mi yi'i woɓɓe no inna ɗo 4. Ko ɓuri kon jaalude ɗo, woɓɓe ko gooto tun mi yi'i ɗo ino inna Pullo Fuuta o inni cinq fois coup d'État. No gasa ɓee ɗo, ɓe ndaaruno direct on nde ñande. Effectivement, Lagine heɓi cinq coups d'État. Cinq coups d'État, dont un coup d'État raté. E wiiɗa quatre coups d'État, coup d'État manqué, donc woni ɗon cinq, e coup d'État e nder coup d'État. Donc ça veut dire Guinée ko ɓurdiri fewndo ɗo ni ni, fewndo ɗo ni ni, fewndo ɗo ni ni Mali ko ɓurdiri Guinée ka nombre coup d'État ji, ko kun coup d'État on wonkun e waɗde e nder on coup d'État ɗon. Jentite moƴƴa ko mi woni on e yewde kon, mi yiltito yo parti ɗo. Lagine heɓi cinq coups d'État. Ɗi tawata ɗin cinq coups d'État ji, coup d'État manqué hino tawa nder ton. Mali heɓi quatre coups d'État connus, tawɗi ko ɗi reconnus officiellement ɗi waɗi. Lagine kañum ko reconnaissana ko quatre coups d'État. Ɓeeɗa kañum kadi no reconnaissana quatre coups d'État officiel anndaɗi fimo. Mais en réalité, pardon, Lagine no reconnaissana trois coups d'État. Mi lintana on ɗiɗo. Premier on ko waɗɗo on fewndo Lansana Conté. Deuxième wi'aɗo on ko waɗɗo on le 22 décembre 2008, fewndo Lansana Conté maayi. Troisième on ko o waɗɗo le 5 septembre ɗo. Ko ɗiɗo tati Lagine reconnaissana officiellement. Mais Lagine heɓi en réalité cinq coups d'État. Si en konti coup d'État manqué ji ɗin, e si en konti kadi kon ko tawata ɗon, haray mi wowlanay on ɗo jooni fii mum mutinerie wannoo ɗon. Parce que en réalité, ko deux coups d'État manqué Lagine heɓi. Mali non kañum, ɓe heɓi reconnu quatre coups d'État. Lagine kañum ko reconnu trois coups d'État. Mali heɓi cinquième coup d'État, tawɗo on ko coup d'État raté. Ɓe heɓi non kadi coup d'État on e nder coup d'État. Jentite moƴƴa o parti ko mi woni on yewde ɗo. Fii honɗum wonɗen fuɗɗorde ɗo? Ko parce que enen en heɓu indépendance meɗen on 2 ans avant maɓɓe. Mais 8 ans après, kamɓe ɓay ɓe hendike indépendance maɓɓe on, premier coup d'État maɓɓe on waɗi. Mais ndaare non, là où c'est très intéressant ɗo. Coup d'État ji waɗuɗi ɗin fof Mali ɗi fof presque ko mardire ɗi woni e waɗirde. Presque. E nder ɗin ɗi mi lintani on ɗo cinq ji ɗin. Ɗi tawata ɗin un raté. E goɗɗo wonɗo e nder coup d'État, tati e majji on ko e nder mardire waɗi, nayaɓo on kadi o tawo on ko innaaɗo ko coup d'État e nder coup d'État ko e mardi waɗi. Ce n'est pas un hasard. Ɗi fow kadi ɓurɗi e majji on, e nder ɗin quatre ji, trois majji on ko e camp gooto woni e immorde, camp mo ɓe innata on camp Kati. Jentite moƴƴa o parti ɗo. Coup d'État ji waɗu ɗin Mali, ɓe heɓi wi'uɗen quatre. C'est pas pour rien miɗo yiltitaade o parti ɗo. Tati e nder ɗin quatre ji ɗon, ko e mardire ɗi waɗiri, tatiji ɗin. E hoore ɗum kañum kadi tatiji ɗin ko iwɗi e même camp, camp wi'etee ɗon Kati. On camp tawɗo on ko à 15 kilomètres de Bamako o waɗi. Aren non jooni e ɗin coup d'État ji waɗɗi Lagine, mi wowla ɗi fii on faamu moƴƴa. Mi wowla non kadi coup d'État ji waɗuɗi ɗin, parce que so tappi ɗi ni Google, ko wowlanta on wondema Lagine ko trois coups d'État heɓi. Sa tappi ni ni Google, ko ɓe innay ma Mali ko quatre coups d'État heɓi. Linten ɗin non un par un, fuɗɗoroɗen Lagine tawɓe ɓen ko ɓen ɗon taw haanuɗen faamude moƴƴa. Fii yo hakkille ɗen udditano moƴƴa, ko mi woni on e wowlande kon ɗo faamu. Premier coup d'État mo Lagine heɓi on ko le 3 avril 1984, mo tawata on ko fure o waɗana. Mais fii honɗum fure o waɗana? C'est sûr, président wonnooɗo on on tuma ko Lansana Biavogui, tawnooɗo on ko kanko wonnoo premier ministre Lagine on. O waɗana coup d'État o itta. Ko ɗon non yimɓe ɓen innay ko coup d'État contre mayɗo waɗa, na coup d'État contre mayɗo, ko coup d'État contre wuuruɗo waɗa. Mais sans effusion de sang, coup d'État on o immi o waɗa. Waɗunooɓe mo ɓen ko Comité militaire de redressement national o wiyetee, ɓe inna mo CMRN. Ko wonnoo hoore maɓɓe ko colonel ɓe on tuma, tawnooɓe ɓen, inɗe maɓɓe ɗen no ɗuuɗi, mi lintataa ɓe fof, no tawanoo non wiyetenooɗo Jara Traoré, no tawanoo e on wiyetenooɗon Lansana Conté. Ɓay ɓe waɗii coup d'État on, ɓe instauri on CMRN. Lansana Conté après wonoyno général, mais ça c'est plus tard. Mais retenez, Comité militaire de redressement national. Malien ɓe ɓen kamɓe ɓay ɓe waɗoyi coup d'État maɓɓe on 6 ans, 8 ans après indépendance maɓɓe on. Ɗon kañum kadi ko colonel ɓe yawno waɗoyi on coup d'État ɗon. Ɓe inni honɗum kamɓe kadi organisation maɓɓe on? Ɓe inni mo Comité militaire de libération nationale. Ɓeeɗa wi redressement national. Ɓeeɗa wi libération nationale. Donc en andi ɗin aneeji on tuma, hari ko ɗum ɗon wonnoo ka ko'e yimɓe ɓen. Ko comité militaire, ɓeeɗa wi libération nationale, ɓeeɗa wi redressement national. Fii on ɗum Malien ɓe ɓen inni libération, ɓeeɗa wi redressement? Première question mo mi landi on ɗo, jaaboɗon ka commentaire ji. En aroyay jooni ko honɗum waɗini ɗum ɗon, mais évoluer. Deuxième coup d'État waɗuɗo on leydi la Guinée, ko on waɗuɗo le 4 juillet 1985, c'est-à-dire une année après, ka militaire ɓen ari hakkunde maɓɓe, ɓe ronki nantondirde. Ɓe waɗi on coup d'État tawo on, waɗuɗo coup d'État on ko Jara Traoré, o waɗiri mo contre ɗimmooɓe makko ɓen. Retenez moƴƴa non yewtere nden e jente ko moni e wowlude kon. Ko wawnooɓe waɗidi coup d'État on, goɗɗo sorti e maɓɓe ton, yehi fuɗɗi waɗude coup d'État e hoore on wannooɗo coup d'État o. O échoui, o nanga. On coup d'État ɗon, ko on woni coup d'État raté mo la Guinée heɓi on. Officiellement, ko on ɗon wi'a coup d'État raté. D'ailleurs, kanko o kontaaka coup d'État, ko o kontaa ko tentative de coup d'État. Au même moment, Mali, kamɓe kadi ɓe heɓoyno deuxième coup d'État maɓɓe on. On deuxième coup d'État maɓɓe ko o waɗi ko le 26 mars 1991. Ko hombo wonno waɗi mo ɗum? Ko e mardiire, soit 31 ans après indépendance maɓɓe on. La Guinée enen heɓɗen premier coup d'État meɗen on presque 26 ans après indépendance meɗen on. Ɓeeɗa waɗi 31 ans après indépendance maɓɓe on, deuxième coup d'État, mais seulement 8 ans après indépendance maɓɓe on. Yiltitoɗen non non e ko wi'unoɗen nanen, ɓeeɗa wi libération, ɓeeɗa wi redressement. Ko parce que militaire ɓe ɓen nde ɓe ara ɓe waɗa coup d'État, ɓe ndaaray woni situation leydi ndin, ko ɗum woni ko jamaa on maapori. Malien ɓe ɓen, hay ɓe gaynaali hendaade indépendance maɓɓe on tigi tigi. Parce que Modibo Keita waɗanooɗo on coup on hoore mum, mo tawata on ko Moussa Traoré waɗi mo. Ɗa kadi non yi'on de ko Jara Traoré faalno waɗde coup d'État on. Jentite moƴƴa yewtere nden, on faamay nde goy, hewtaa mi détaillé nde moƴƴa, on faamay ko moni e wowlude kon, parce que ko marɓe hakkil. Ko Moussa Traoré woni ko itti Modibo Keita. Modibo Keita non, ino anndaa ko hombo woni Modibo Keita. Ka maɓɓe ton. Ko homɓe woni ɓen Keitaaɓe, ko homɓe woni ɓen Traoré ɓe, no anndaa ɗum ɗon Mali ton. Modibo Keita on, ko on walli ɓe ɓe hendi indépendance on. Mais ɓay o hendike indépendance on, ñande ɓe arno ittugol mo, ɓe innuno mo, par exemple, yo yiltito e kon ko waɗuno réforme socialiste, parce que kamɓe hari ɓe hendike indépendance on, enen la Guinée ɗen anndi hari ko sorte de communisme marnoɗen la Guinée avec Sékou Touré. Ɓeeɗa non kamɓe hari ko socialiste ɓe. Mais on socialisme ɗon sonji ɓe kamɓe population on, parce que hari no wooduno ittu ittuuji waɗeteeɗi. Ɗin ittu ittooji waɗeteeɗi ɗi ɓittini jamaa on. Militaire ɓe ɓen ndaari anndi paysan ɓe ɓe woni ɓittiiɓe. Ɓe ari ɓe inni yo o change ɗum ɗon, o wi'i o changeata parce que ko population on woni ko wi'i no faala socialisme on. Si ɓe faala socialisme on change, yo ɓe yiltito ɓe waɗa vote populaire ɓe lando population on. Donc on anndi militaire ɓen ko ɓe ari ɓe ittiri mo kon argument mo kala e maɓɓe no mari goonga. Wiyete goongaaji ɗiɗi heɓotaako e yewtere wootere nden. Militaire ɓen ko wi'i ko ar hoytinana jamaa on, jamaa on ɓittike. Kanko o wi'i mi salaaki hoytinangol jamaa on, lande jamaa on yo kamɓe tigi ɓe hoytinan hoore maɓɓe. O itta 8 ans après. Kamɓe ɓe wi'i libération. Parce que hari jamaa on wi'a hino hanga ɓe libéraaka. Jentite non moƴƴa on parti ɗon he. La Guinée non kañum ko Comité militaire de redressement national. Fii honɗun ɓeeɗa wi'i libération, ɓeeɗa wi'i redressement, ko parce que ɓeeɗa ɓe taw leydi ndin jamaa on gayni bonude. Donc ko e jamaa on redressé, ɓe redressé non ɓe itti e honɗun. 26 ans jamaa on hino hurga, ko'e maɓɓe hino ɗibba. Hannde kan non ko ɓe redressuɓe, ɓe watta ɓe e laawol. Ko ɗun woni fewnugol jamaa on, ko ɗun woni libération. Ɗa ko surtinangol jamaa on, ɗa ko fewnugol jamaa on. O yi'i no ɓe ardirta non innde nde ɓe addata nden, ɓe jonna toujours, ɓe ndaaray woni situation jamaa on, ɓe adda ɓe yeeya ɓe kon ko tawata ɗon jamaa on sooday on tuma. Première remarque ou peut-être deuxième remarque. Jooni non arɓe ɓen ƴetti ngol laamu ɗon, Moussa Traoré en on tuma ittuɓe ɓen Modibo Keita, kamɓe ko honɗun ɓe waɗi? Ɓe ƴetti, ɓe joƴƴini. Acce hakke ɗo, notiji an ɗin ɗo. Moussa Traoré, kanko ko honɗun o waɗi? Kanko ko parti unique o waɗi. Arɗo non wi'ino libérude population on. Kamɓe ɓe ari ɓe instauri parti unique, ko ɓen ɗon non ari libérugol. Donc faamen ɗo honɗun, ko honɗun waɗi si yiltitoɗen o parti ɗo yaltingol mo moƴƴa. Coup d'état si waɗaama, liesse populaire waɗay, parce que ɓe ndaaray jamaa on ko hatonjini kon. Ɓe wi'a ɓe ko ɗun ɗo men arani fii mun. Mais après wonde ko ɓe joƴƴinta kon e hoore jamaa on, haray no wuli ɓuri ko jamaa on wondunoo kon e mun. Parce que ɓee ɗaa bete hari kamɓe démocratie hari no fokkintinanaa. Parce que ko ɗun waɗi si président wonnooɗo on ton, Modibo Keita, o wi'uno, si ɗon faalaa sansude goɗɗun, yiltitee lanndoɗon jamaa on, ton waɗu fow e hoore an. Ɓee ɗaa non kañun finalement ɓay ari, ɓe ƴettu ɓe waɗi parti unique. Ɓe joƴƴini e hoore jamaa on dictature wi ngi tawata a waawataa wolde fii maggi on. Moussa Traoré kañun ko ɗun o waɗuno. Ɓe woni ɗon haa wi'eteeɗo ATT on ɓay o ndaari o tawi jamaa on sonjike. Kanko kadi o wari o waɗoyi troisième coup d'état makko on. Mo tawata on, déjà taw ɗo e ɗun ɗon, ɗo tawi mi feƴƴude ɗon. Tentative de coup d'état waɗa, mo tawata on ko le 15 juillet 1991 o ɗo waɗira mardi, ɗiya ɗiɗi luttuɗi ɗin fow kanji ɗi waɗira lundi. Ton hawju jamaa, pointje ɗen en tuusay ɗe fow, kono mi faala yo on jentito moƴƴa o parti. Parce que ɗeya toɓɓe luttuɗe ɗen, en ɓaƴƴinay ɗe tun woni seeɗa. Ko si en faami o parti ɗo, waawon faamude ko woni aroyde yeeso kon. Ton hawju, s'il vous plaît, sende kadi vidéo o moƴƴa, jentoɗon lan, questionen histoire on. Parce que peuple mo yiltitaaki histoire muɗum on, janngi ɗeri ɗin moƴƴa, faami ɗi, si feƴƴini ɗi, o yiltitoyto kadi o jannga ɗi. Nde mo yiltitoyoo non o jannga ɗi, ɗon o janngay ɗi, pas parce que mo faalaa ɗi janngude, mais parce que ko maa o jannga ɗi. Mi faala non yen janngu moƴƴa o histoire mo wonɗen e waɗde ɗo. Parce que ko woni e waɗde Mali kon, e ko woni e waɗde la Guinée kon, c'est pas pour rien ɓe inniri ɗii ɗoo paysji ɗiɗi. Ce sont deux poumons au sein du même corps. Faame moƴƴa o parti sendite kadi. Kala an o naatuɗo jooɗiiɗo jooni, s'il te plaît, senditu direct on fii yo woɓɓe goo kadi nanu faama, findinen hakkille ɗen. Parce que hannde kadi e yii combat meɗen on naa la Guinée tun wonɗen mo e waɗde. Combat meɗen on o yalti frontièreji la Guinée ɗin. Hannde ɗo o woni combat panafricain. Ɓe sikkuɓe ɓen hinaa mi panafricain. Ko panafricanisme wonɗen e waɗde ɗo. Parce que si en waawaali faamude ko honɗun woni sonjaaji meɗen ɗin, toujours en répétay les mêmes erreurs. Et en wonay toujours dans la même situation, en yaltataa e mun. Au contraire, même yiltitoɗen ɓaawo. Wi'uɗen, ɓay ɓee ɗaa ɓe arii, ɓe waɗii coup d'état on, kañun Moussa Traoré en. Tentative de coup d'état waɗaa e hoore makko au cours de la même année, ɓe faalaa mo renversude, ɓe ronki. La Guinée non kañun kadi heɓii tentative de troisième coup d'état muɗum on. Mais honde tuma ɗum waɗi? Le 3 février 1996, fewndo ɓe yawnoo ɓe bombardi palais Lansana Conté on, o palais du peuple mo tawata on fewndo ɗo ni ko ɗon CNRD woni, si je ne m'abuse. Ɓe arno ɓe bombardi on palais. Lansana Conté tawino nder ton. Faalanooɓe ɓen on tuma ɓe innuno ko mutinerie fii ɗaɓɓugol augmentation de salaire. Ko ɗum wi'anoo on tuma. Mais en réalité, ko tentative mo tawata eɗon anndi kañum kadi ko hombo wonnoo ɓaawo mum. Parce que o yi'uno finalement ɓen sooriiɓe imminooɓe ɓen nannga on tuma Yaya Sow en, o yi'uno ɓe e siège parti ɓe arno ɓe inni kamɓe, ko kamɓe wonnoo ko waɗi ɗum ɗon. Ɓe ari kadi ɓe holli wondema hari ɓe tawtuno e parti Alpha Condé on. Jentitee moƴƴa, on parti ɗo moƴƴa waawon faamude ko honto ŋakke meɗen ɗen woni. Ɓee ɗaa tentative de coup d'état maɓɓe on waɗi échoui. Au cours de la même année mo coup d'État waɗi, la Guinée kañum kadi premier coup d'État muɗum, au cours de la même année tentative de coup d'État waɗuno on tuma. On non kadi échoui. Et comme par hasard, ko Jara Traoré jo wanno oɗa échoui. Ɗa kañum kadi ko wi'eteeɗo Moussa Traoré woni ko ari itti Modibo Keita. Faamen ɗi partiji ɗo moƴƴa. Troisième tentative on, on ɗon o échoué, en alaa ko mantude mo moƴƴa. Ɗa kadi troisième tentative la Guinée on, on ɗon kañum kadi échoué. Hiɗen anndi conséquence ji ɗum ɗon ɗin. Wannooɓe mutinerie on ɓe nanngano kono ɓe waranooka. Contrairement à d'autres. Quatrième coup d'État mo Mali heɓi on, ɓe heɓi mo le 21, dans la nuit du 21 au 22 mars 2012. Mo tawata on ko jeudi o waɗa. Ko wi'eteeɗo, parce que ko jemma alarba ino weetude alkamsa on, ko wi'eteeɗo Aya Sanogo waɗunoo mo e hoore ATT. Tawnoo ɗon ko kañum kadi waɗunoo coup d'État e hoore o wi'eteeɗon Moussa Traoré. Jentite moƴƴa ɗi partiji ɗo en, no gasaren ɗo diwde ɗi, parce que notiji ɗi mo woni e ƴettirde ɗi ɗon no ɗuman ni. Mais faame moƴƴa o parti mo woni e wi'de ɗo, aren non kañum kadi e quatrième coup d'État mo la Guinée heɓi on kañum. Mo tawata on ko le 23 décembre 2008, CNDD waɗi mo contre un cadavre. Ɗon kañum kadi ko Lansana Conté tawnoo ɗon ko kañum libéré. Donc faame o période ɗo fof ko deux présidents enen heɓude. Sékou Touré règne 26 ans à peu près, parce que ko 25 ans et quelques mois. Sékou Touré, Lansana Conté kanko kadi o règne 24 ans et quelques, deux, wiyen tun 25 ans. Donc 25 ans et 26 ans, ko ɗum woni 51 ans. Au cours de 51 ans, pays indépendant jo heɓaali sina deux présidents. Donc faamen ka ko'e meɗen taw culture d'alternance on, la Guinée heɓaali mo. La Guinée heɓaali on chance anndugol ngol si a arii ka laamu, waɗu mandat dira wona kadi démocrate. Mali kadi, ɗi régime ji ɗi ɗi wi'ɗen ɗo fop, ɓe heɓii go e régime ji tawata hara ko démocratique ji entre temps, parce que wano Alpha Oumar Konaré, ATT e IBK, ko élection ji waɗaa ɓe immii ɓe ari. Mais toujours est-il que ittugol ɓe ka laamu, kamɓe ittugol goɗɗo e laamu no waɗi ɓe o yargol ndiyam. Donc on instabilité politique ɗon entraînay kañum kadi instabilité sociale. O yiyay ɗo non jooni conflit memminoyɗo ɗon entre Dogonɓe ɓen e Fulɓe ɓen e Tuaregɓe ɓen e kala ɓen wontirɓe Mali nder ton. La même chose kañum kadi la Guinée, ɗi conflit ji ɗi tawata ko fewndo kañum Lansana Conté o arno o ɗannini ɗi ɗo. Période mo kanko o wonno ɗon on. Hari fii affaire leƴƴi leƴƴi on tuma ala. Alpha Condé non kañum ɓay ari ka laamu ɗo, ko ɗum ɗon o réactivi. O réactivi on affaire wi'ugol ngol ɗon, an ko a Pullo, an ko a Soso, an ko a Maninka, hay si ko a Fuutankeejo, an ko a Mande Jalonjo, an ko a Fula, ɗin ɗon kañum kadi ko Alpha wonno ko réactivi ɗin. Donc ɗum mi faala en faamu o parti ɗo fof. Si on yii hanki mi inni non conflit mo Mali mari on, hinaa wi'ugol ngol jihadistes ɓe no attaque ɓe. On nanii oo ɗoo ko wowli taw ɗon kanko ko Malienjo. O inni en réalité ɓe wonaa ɓe wi'eede jihadiste ɗo. Ko yimɓe ɓe tawata ko doolaaɓe, ɓe tawata ɓe ronki ko ɓe doolaa kon, ɓe immii ɓe dartii. Dartagol maɓɓe ngol non, hay si ɓe ƴettaali laawol tawngol ngol fow no apprécie ngol, mais ɓe immi ɓe dartii. Nde no goɗɗo non ara inna ma wonde ma an a alaa droit dartagol, o faala taw déjà taw aliyinugol ma an. Je suis pas en train de dire que miɗo soutenir mouvement armé. Ɗum ɗon kadi hara goɗɗo wowlinaa lan ko mi wowla. Kono ko en faamu origine conflit ji ɗin ko honɗum waɗata ɗi. Hiɗon anndi on buy on yiiɗi vidéo ji ka donsooɓe ƴettata wallina goɗɗo feera mo ɓanndu ndun yaltina ɓernde nden watta e nder saaku. En yii kadi ɓen innaaɓe ko fulɓe wonɓe e motooji ka arata kadi e village wara kañum kadi ɓen donsooɓe ɗon. Hiɗen anndi ɗum ɗon RFI en e ɗi radioji e ɗi téléji international ji ka yaltinanta en conflit ɓe ina ko conflit ethnique entre Dogon e Peul ma entre Touareg e ɗuma honno e Noir africain. Ɗii ɗoo fof hiɗen anndi ɗi ko e gite men woni e waɗude. Fewndo ka tawata non leyɗe ɗen hannde ɗoo ko hatonjini, ko yo taw naa yaa yiiru goɗɗo en tant qu'ethnie, ko yaa yiiru mo en tant que compatriote. Lagine non kadi si en wattanaali yila, ko ɗii conflit ji ɗoo woni e memmintinaade. Faame moƴƴa ko honɗum waɗi si ƴettuɗen exemple malien on, holluɗen kadi progression ɗii coup d'état ji ɗoo, fii yo faame taw si pays alternance waɗaali e makko, o waɗay coup d'état ji. Si démocratie on respectaaka, o waɗay coup d'état. Pays non wonɗo e waɗde coup d'État yaarataa yeeso, o ɓurtay tun woni hara yiltoraade ɓaawo ɓawle. Sabu fow hino anndi, fewndo o manifestation waɗanooɗo on e hoore Moussa Traoré, ittanooɗo on en 1991, fow hino anndi ko njelo en tuma étudiant ɓe waranoo. Miɗo maanditi ko nden ñande mi ati yiide vidéo goɗɗo hino e fii maygol, ɓe filma mo haa o maaya. Hari ko mi toso kun miɗo fanɗiya, miɗo annditi kon ko mi ndaarunoo on manifestation ɗon. Répression on wannoo ɗon ka fureeji ɗin woni, ɗin vidéoji no gasa jooni hara ɗi woodi. J'étais un gamin, choc mo mi heɓunoo mi nawnuno yontere. Ka ɓe hollata étudiant ɓe hino wallinaa e balangaaru, hiɓe felli mo, kinal ngal no immii, docteur jon hino arde ɓanta ngal ɗon wallintina, ɓe holla mo ɗon himo piti pitinno haa o maaya. Parce que ɓe yaw ɓe hocci étudiant ɓe ɓen e manifestant ɓe ɓen, woɓɓe tawi gaynaali timmude, ɓe naɓi ɓe ka urgence ji tawi waawataa ko timbaade, ɓe naɓoy ɓe ka morgue ji tawa ɓe gaynaali maayugol. Malien ɓe ɓen ɓe yi'i ɗin choc ji fow fewndo tawnoo kadi de l'autre côté Libérien ɓe ɓen kañum kadi hiɓe soppinirde, ɓe warindirde, ɓe ƴetti ɓe wari wi'etenoo ɗon on tuma Samuel Doe. Donc en anndi enen en yiltitorto woni ɓaawo. En alaa yaarude yeeso, en yiltitoto woni ɓaawo. Ko homɓe no woni en e yiltitirde ɓaawo? Ko ɓee militaire ɓe wonɓe arde ɗoo, tawa kamɓe en réalité, ko intention ji maɓɓe ɓe mari. Ko projet ji maɓɓe ɓe mari, parce que ɓe faala jooɗaade e hoore men, ɓe instara on système communiste wonnooɗo ɓaawo, ɓe waɗa ngin dictature e hoore meɗen. Fii on ɗum non haanuɗen faamude on parti ɗon. Fewndo pays indépendance ji ɗin hendi indépendance muɗum on. Ɓe wi'uno ko colonisateur ɓe ɓen wonno sonja meɗen on waɗi si tampuɗen. Ɓe inni si en seedi e colonisation on en hettoto. Alors que no wano si en ƴetti cas malien on, arnooɗo on waɗani ɓe indépendance on wi'eteno ɗon ko Modibo Keita, ɓe jonnano mo hay 10 ans, ɓe ittuno mo. Alors que non colonisation on waɗi Mali pendant combien d'années? Kono compatriote yo maɓɓe on ɓe waawaali mo kanko habbaade. Ɓe arno ɓe itti mo. Ɓay ɓe itti mo kadi ittuɓe mo ɓen kanko tawɗo on o moyen ko référendum waɗa o joƴƴina, ko vote yimɓe ɓen consulta. Kamɓe ɓe aru finalement fii kala ɓe wi'i ko libération nationale, ɓe arno ɓe installi parti unique e hoore maɓɓe ɗon, ɓe njaggi ɓe ɓuri ɓe tawno ɓe wi'ano ɓen ko porto ɓen. Donc faame moƴƴa nde no goɗɗo faaminana ma wondema ko libérugol ma woni e waɗde, o faaminana ma wondema kanko ko panafricain jo, maa ko nationalisme o woni e waɗude. Yiltito moƴƴa histoire on, landoɗaa woɓɓe goo kadi ko honɗum waɗno. Un. Deuxièmement, si en ƴetti wano ka Lagine on, ɓay Lagine rompidi e France, ko Chine e Russie fuɗɗoduno ɗen gollude on tuma. E Cuba en. Hiɗen anndi en heɓuno goy installation électrique ji, en heɓuno wano ɗi barrage ji Kenkon, en heɓuno wano ɓe médecin ɓe yawnooɓe forma Kiba, wuy ɗum ɗon fof c'est bien. Mais après ɗum ɗon, ko honɗum heɓuno ɗen sonja? Hay sa yehi a soodi paɗal, ko ya habbo kadi yontere si hendoɗa ngala paɗal ɗimmal. Hara non ko paire paɗe. Hiɗen anndi on tuma sa ndaari no waɗi otooje jinndooje ɗen Afrique, ko Zil modifié, Zil 30, Zipwaz, e nanduɗi e muɗum. Parce que on tuma ko Riisi ɓen e Chinois ɓe wonno ɗen gollidude. Mi naali en yiltitino ɓaawo on tuma. Kono en évoluano par rapport e ɓen innanooɓe ɓen waɗuno ƴoyre waɗi hakkil, gollidi e portooɓe ɓen, ɓe golliri hakkil, ɓe hendi indépendance maɓɓe on. Entre autres, ndaaren Sénégal ɗo, ndaaren Côte d'Ivoire, innanooɓe ɓen ko traître ɓe ɗiɗo, parce que innano Houphouët-Boigny e Senghor ɓe janfino Sékou Touré. Ko ɗum wi'ano on tuma. Mais ɓee ɗoo ɓe développuno leydi maɓɓe ndin pendant on temps mo ɓe wonnoo ɗon. Donc ko hakkil ɓe golliri. Enen gollirɗen ɓernde, sonjiɗen. Finalement non o wi'unooɗo en ɗon raɗoɗen portooɓe ɓen. Quelques années après o yiltino o tuubani Français ɓen, ɗum ko Sékou Touré. Wi'i ɗon ɗon, nous préférons la dignité dans l'indépendance dans la dignité que l'opulence dans l'esclavage. Ko ɗum o wi'uno, c'est que ko e phrase makko, mi wata mo répétude exactement, parce que ko wowluno kon, ça n'avait pas de sens. A wata wonde opprimé, wona pauvre, wi'a ko a digne, wi'a ko a indépendant. Ko junngo jonnoowo ngon, ko ngon ɗon woni fewjoowo ngon. Si a woni an ko a jonneteeɗo, ko a jaɓoowo, ndaare tun juuɗe ɗiɗi. Junngo wongo jonde ngon ko dow ngo wonata. Jaɓoowo ngon ko ley wonata. Haa hannde a yaali goɗɗo no jonna ma goɗɗum, o waɗani, ƴetta dewta junngo ma ngon ƴetta. Sina hara a wippitay woni. Kono si ko o jonnete woni mo o anniyi, ko junngo makko ngon o waɗata dow, an junngo ma ngon wona ley. Donc faamen ɗum ɗon moƴƴa. Nde no goɗɗo donc ara mimmina nationalisme maaɗa on, Innama wondema ya a yahu dartoɗaa goɗɗo, geru taw yiltitoɗaa ɓaawo ndaaraa dartinooɓe ɓen ko honɗun heɓunooɓe. Faamee non ɗoo, hinaa mi pro-occidental, sikko mi wowlay woni fii tun yo wonu miɗo dartanaade goɗɗo. Mi evitanay en woni yen yiltito e les mêmes erreurs. Parce que duuɓi an ɗin ɗi toowal tawa ka tawata miɗo waawi anndude tan Seeku on. Mais defte ɗen ko yewtimmi kon, ko mi janngi kon, mi questioni histoire on, ko hollimmi wondema ɓay en golliduno e Chinois ɓen e Russie ɓen, e hino ka wonɗen ɗoo. Comme par hasard non, ko ɓee ɗoo woni e artitude wi'a en, ɓee ɗoo ɓe sonjii en, golliden kadi. Faamee on parti ɗon. Mo gollidunoɗaa on ka fuɗɗii, seedirɗaa e makko no kaaniri. Yiltitiɗaa ka tawɗaa ko maa golliɗon. Naɓiduɗon a ronkuɗaa ndaarude an golle maaɗa ɗen. Parce que pendant ɗi 26 ans ji e 25 ans ji, na Français ɓen maa ɗun Européen ɓe ɓen arno jooɗino Lagine ka meɗen. Sen ndaari entre autres, Côte d'Ivoire kañun kadi colonisano. Sénégal kañun kadi colonisano. Sierra Leone kañun kadi colonisano. Sierra Leone heɓi hay e guerre civile. Côte d'Ivoire heɓi guerre civile. Kono hannde ɗoo, wonɓe ɓen e ɗee leyɗe ɗoo no hetti ɓuri en enen. Ghana kañun kadi colonisano, ɓe heɓi indépendance. Ko kamɓe tun adii heɓude indépendance aditi en enen Lagine. Kono hannde ɗoo, sabu gestion politique mo ɓe waɗi on, kamɓe ɓe hettike. Donc, faamen problème on ko enen wondi e makko taw. Ɗo yen nanngu felugol goɗɗo, ndarten hoore men taw enen ko honno wonɗen e gorirde, ko honno wonɗen gérirde. Donc, CNRD fii en arto e yewtere meɗen nden. Kono CMR en ardirno non, ko non CNRD ardi. Ɓe ndaaru sonja meɗen on, système woodunooɗo on on tuma, ɓitta mo marɗen on, kamɓe kadi ɓe ardiri non. Ɓe ndaari ko tawata kon hiɗen sonji, ɓe inni en wondema kamɓe kadi ɓe libéray. So ndaari CMR en ɓay ari, ɓe yaw ka prison ji, ɓe yaltini kasooɓe ɓen Kambuwaro. Ɓe ndaari frontière ji ɗin ko fermi kon, ɓe udditi ɗi. Ɗoo kadi, comme par hasard, c'est Alpha Condé, kan kadi hari mo fermi frontière ji meɗen ɗin. Hari mo ƴetti opposant ɓe naadi ɓe ka kaso. Hari mo waɗi système de terreur e hoore jamaa on, a hoolotaako hay ɗimmo e maaɗa. Ɓee ɗoo non kadi ɓay ɓe ari, ɓe waɗi la même chose parce que ɓe ndaaru on époque on tuma, ko waɗanoo kon fii yo jamaa on accompagne ɓe, wallitoo ɓe, ɓe waɗi ɗum. Cette fois-ci non ko enen duwa ƴoƴude. Hara ko wannoo kon ka temps CMRN, hara waɗitaali kadi ka temps CNRD ɗoo. Fii on ɗum, ko même système, ko acteur ɓe ɓen tun changea. Pour votre information, ko PDG RDA on faalaa taw réactiveede ɗoo. Parce que ko ɓe sikkunoo kon on tuma ɓe wanno ɓe kelɗinaali moƴƴa, ɓe faalaa modifiude cette fois-ci, ɓe nayi ɓe kelɗinde moƴƴa fii yo moƴƴu. Entre autres, o yii réhabilitation mo PDG RDA heɓi on. Aéroport meɗen on innitiraama kanko Sékou Touré, tawɗo on ko le premier président de la Guinée indépendante. C'est pas du tout un hasard. So yiino ɓe dartoyi ɗo ɓe victime ɓe Kambuwaro on innde mum hay e changea, jooni ko Kankama yen wona e wiyeede. Ko fii effacugol o parti ɗo fof hannde kadi hara sinaa ɓen tawɓe hino maandi wowlataa fii muɗum. Preuve ji ɗin fof ɗi muta. Si tawno CNRD on ardirino nunɗal, ko ɓe duwanoo taw si ɓe wi'i on va pas répéter les erreurs du passé, fii argol ka élément meɗen point mo wi'uɗen on rencontre on hankin. Général Laye Mamadi waataano wiide, mi juynana on audio mo wowli on ɗo, jentitoɗon moƴƴa ko yewti kon. Si o jentitike ɗon, ndaaren non ko honɗum woni nouveauté yaltoto ɗon e yewtere makko nden. Mi faala non yon partage moƴƴa o parti ɗo. Parce que son partageali o parti ɗo, on sikkay ko tooñe men woni e waɗude. Mi yeetino on, men inni ko men jonnata on kon fof par rapport e ko woni e waɗde Mali kon e ko woni e waɗde kon Lagine. Ko preuve wi'uɗen e nder majji ɗin preuve ji, preuve sonore ji kadi yaltay. Jooni non o parti ɗo mi faala yon jentito moƴƴa. Parce que son jentitaaki ɗo moƴƴa, faamon yewtere nden, nanon ko colonel Laye Mamadi yewti kon, anndi l'habitude est une seconde nature. Ka rencontre hankin, ko o waddi kon e parti politique ɓe ɓen ka ɓe ari ɗon. Parce que finalement yewtere nden innaama wondema ko rencontre entre parti politique. Mais en réalité ko vœu de nouvel an waɗa ton. Ɗin non vœu de nouvel an ji, mi faala yon jentito ɗo yewtere makko nde waɗi nden à partir de la 10e minute ko wowli kon fii affaire vérité, justice, réconciliation. Jentite dey moƴƴa yewtere makko nden, partage o parti ɗo. Jentitoɗo moƴƴa ko wii kon hanki, na de hecci hanki ma fewndo arno pet. Hiɗon anndi ko yewtunoo kon fewndo ari. Ko inni, nous n'allons pas confisquer le pouvoir. Donnez-moi du temps, nous allons organiser les élections et partir. Ko ɗum ɓe wi'unoo en fewndo ɓe ari. Hankin non ka ɓe yiidi e parti politique ɗin, jentitee ko honɗum o wi'i parti politique ɗin. Mi alaa wowlude ko parti politique ɗin yewti kon. Ɗum ɗon mi alaa naatude ɗum ɗon. Mi faala yon jentito moƴƴa kanko ko o wowli ɗoo kon. Fii yon waawu faamude à quoi on va s'attendre. Pas sans difficulté, vous le savez. Toutefois. Yaafee de, caake. Jentitee moƴƴa. Une foi commune et engagée à privilégier, bien sûr, l'intérêt supérieur de notre pays, nous réussirons à surmonter tous les obstacles pour refonder les bases d'une véritable cohésion nationale, d'une véritable inclusion, d'un rassemblement effectif de toutes les composantes de la nation et de toutes les catégories sociales du pays. Mesdames et messieurs, nous, les enfants de la Guinée, devons assumer nos responsabilités individuelles et collectives. Est-ce que ɗon nande lan moƴƴa? Mi waɗa ɗo pause parce que partie wonɗo important on ko ɗo woni e fuɗɗaade ɗo tigi tigi. Est-ce que ɗon nande moƴƴa? Tijjani Sow, est-ce que ino nanaade? Khadija plus Issa, est-ce que ino nanaade audio o moƴƴa? Waɗen ɗo pause. So on waɗi commentaire moɗon on, on nanota, o yaltata, ok. Ɓe wi'eteeɓe ɗo Sene Diallo wi'i no nanaade. Jentitee moƴƴa. O wowli fii cohésion nationale, o wowli fii responsabilité, o wowli fii inclusion. Jentitee moƴƴa non ko wi'ata ɗo kon sur ce qui est à mes yeux le plus important, parce que ko ɓe inni la justice doit être la boussole qui doit nous guider. Jentitee moƴƴa o partie ɗo. Au moment du tournant décisif de l'histoire de notre pays, car nous sommes toutes et tous tributaires de l'évolution de notre pays. Ensemble, nous reconstruirons nos liens les uns avec les autres. Nous nous relèverons de nos chutes. Nous panserons nos blessures et en frères et sœurs, nous bâtirons le futur. Ok. Mi waɗa pause o partie ɗo. O inni wo ko Guinéenɓe ɓen fow haani jonnindirde juuɗe sans exclusion. Naa no wowliri non exactement, mi firanay en woni ko o yewti kon. Waɗa résumé mum on. O inni mo kala no mari responsabilité muɗum on, fii no waawen yaltirde e ka ngayka, o yaali ngayka kan, ko o wi'i e o situation mo wonɗen ɗo e fewɗo en anndi non ko e nder ngayka wonɗen. O inni fii no waawen moƴƴintinorde jooɗodal ngal hakkunde meɗen enen Guinéen. Très important, jentee on partie ɗon. Moƴƴintingol jooɗodal ngal hakkundeeji meɗen ko fii no waawen mahirde leydi meɗen ndin, en fow waawen fewtude nokku ngootum. Jooni non mi lanndoro on ɗo hakkil. O aéroport innitirama Ahmed Sékou Touré, parce que min hawre an nden e CNRD on ko ɗon nde fuɗɗii. Ka tawi ɗon o aéroport ɗo ko tawata hinaa piiwun taw kun, ko kun urgent. Gibi o aéroport meɗen innitira Ahmed Sékou Touré, service on sanzaali o amélioré sabi ɗum. Leydi meɗen ndin ndi développaaki ndi yaari yeeso sabu ɗum. Au contraire même, à un moment donné, compagnie ji goo ɗi arrêtuno argol serva la Guinée. Donc, si mi ndaari terle ɗon, mi taway déjà ɗon ɓurtu bonude. Miɗo anndi Guinéen ɓe innuɓe sabu aéroport on ko innaa kon Ahmed Sékou Touré, ɓe tippotaako la Guinée ɗon, ɓe préféri tippagol Sierra Leone, maa ɓe tippo Sénégal, maa ɓe tippo Côte d'Ivoire, maa ɓe tippo Mali, Bamako, si ɓe naata la Guinée. Mi yewtidii e ɓen, miɗo mari ɗin audio ji ɗo. Donc, en réalité, o ɓurtu ɗuytugol achalandage on ka aéroport la Guinée. Si goɗɗo non wi'i no faalaa waɗde réconciliation e cohésion nationale, tawi ko goɗɗo tawɗo ko contesté, o woni e immaade o réhabilita, je trouve une contradiction nden yewtere ɗon e ɗen kuuɗe waɗde ɗen non. Min non naa yewtere nden mi jujata. Ko kuuɗe ɗen mi jujata, naa ko woni kon ka ɓernde. Ko ko mi reeni kon, ko ɗum ɗon mi jujata. Mi faala kadi kala wonɗo e jujude yo juju ko woni e yiide kon. Kuuɗe ɗen ɗe tawata ɗen ko ɗen yaltitani en. Première contradiction par rapport e ko ɓe wi'i kon e ko ɓe woni e waɗde kon. Donc en anndi kadi ko wannoo kon dans les années d'indépendance, sooriiɓe arooɓe ɓen wi'a meɗen libérude on, en réalité ko ɓurtugol ñoƴƴugol on. Arooɓe ɓen wi'ata meɗen arde redressugol on, ndaaree moƴƴa de, est-ce que ɓe redresse on? Jentitee moƴƴa non kadi suite on e ko woni e yewde ɗo. Mi alaa wowlude mi tooña, ko ko woni e wowlude kon mi woni e yaltinande, mi firana en, eɓɓindiren non e réalité on. Jentee o partie ɗo kadi. C'est le sens que je donne à la mise en place de la commission de vérité et pardon. Voilà. Wo, c'est le sens que je vais mettre en place, de ce que je veux mettre en place sur la vérité et la réconciliation. Waɗen ɗo pause njano. Vérité, réconciliation, c'est-à-dire goonga on yalta, wi'e moƴƴintine hakkundeeji mooɗon. Na de yo justice waɗe. Parce que no annda cheminement on, en yii ko waɗi ko Rwanda, en yii ko waɗi kon Burundi. Réconciliation waata waɗude, vérité et justice waɗaaka. Si tawi non kanko himo sottude justice on, o wi'a ko vérité et réconciliation, c'est que déjà ɓe rati caution. A ko ɗum ɗo non wonno min ko maapini mi ñande ɓe ittuno debbo ministre yon. Parce que en réalité, ko waddi kon CNRD on e o debbo, entre autres no tawa ko o wii kon, kanko debbo ministre on, haa o yalta o démontisa men ɗo, wondema ko yo fuɗɗo ñaaweede ko waɗi kon taw ka laamu Alpha ɗo. Donc an o jooɗiiɗo habbi yo procès ji waɗu ɓe wonɓe ɗo ɓe ñaawe ko wara kon victime ɓe waraɓe ɓen ka régime Alpha ɗo, tu risques d'être déçu. Ça, c'est un. An habbiiɗo on kadi yo justice waɗane ɓe ɓe kambuwaro régime Seeku on e régime Konte on, tu risques encore d'être déçu. Parce que wonɓe ɓen ka, wonɓe ɓen waɗude ɗin crime ji, effectivement, ko ɓen kadi woni e jaaɓondirde laamu ngun. Fii on ɗum, Lagine Gibi fuɗɗa heɓude problème, na problème ethnique entre ethnie et ethnie. Ko régime ji ɗin woni e waɗde violence e hoore population on. Ko crime d'État Lagine woni e heɓude. Ko honɗum woni ɗin crime d'État ji? Ko laamiiɗo on woni e doolude laamaaɓe ɓen, o utilisa l'armée ɗen. Ndaare non jooni ko ɗee l'armée ɗo woni e arde kadi innay no libérude jamaa on. On santanke wondema l'armée ɗen c'est une entité. No woodi ɓen bonɓe, no woodi ɓen moƴƴuɓe e nder l'armée. Nde ɗo non yewtere ɓe ndenan kadi Malien ɓe ɓen nana kadi nde nde mi woni e yewde ɗo. Ivoirien ɓe ɓen nana nde yewtere an ɗo. Sénégalais ɓen nana nde yewtere an ɗo. Kala on nanoowo pulal nana nde yewtere an ɗo. Annda si ñaawoowo on, si ñawndoowo ɓiɓɓe ɓe woni ñaamoowo ɓiɓɓe wuurata. Donc, tant que armée on, ko armée on woni e arde, inna kadi no nanngude on armée ɗon fii ñaawugol, en waawataa yiide ñaaweteeɓe ɓen. Parce que si ñaawaama tun, taway woɓɓe wonɓe e ñaawde ɓen, maa wi'uɓe ɓen yo ñaawe, no tawa e ɓen ñaaweteeɓe. Voilà le problème que nous avons. Parce que ko armée on, pas o fow, woni e waɗude violence ji ɗin e hoore population on. Sa ndaari tan Seeku, hay si na militaire ɓe ɓe wonno yaade wara yimɓe ɓen, kono ko l'armée wonno arde nanga yimɓe ɓen, naada ɓe ka kasooji ɓe ware. Sen ndaari ɓe pandaaɓe ɓen fof ka régime Seeku, ko ɓe tawata ko yimɓe ari nangi ɓe, ɓe tawata ko wonɓe e wowlude, woni e agisude e innde laamu. Sen ndaari kadi événement de 2 au 3 février ji ɗin, maa de janvier 2007, ko l'armée ɗen kañum kadi wonno yaade yana e wonaaɓe e yaneede e muɗum ɓen, wara ɓe, doola ɓe, barmina ɓe. CNDD kañum kadi ko waɗi kon 28 septembre, ko l'armée ɗen kañum kadi wonno ko waɗi ɗum. Ko ɗen non l'armée kadi woni ko waɗi o coup d'état waɗɗo ɗo, hay si tawi na les mêmes personnes. Mais ko ɗen armée toujours woni e continude. Ɗe armée ɗo, si tawi ɗe faala redosude blason majje on, ɗe holla nunɗal, ɓe extirpay e nder maɓɓe ɓen waɗuɓe ɓen ko waɗi kon. Justice on waɗe. Pardon on non hannde kadi o aroyay, parce que on pardon on, déjà mayɓe gayni mayude. Sokaaɓe gayni sokeede. Donc e wata artirde mayɓe ɓen. Kono ko ma annde warɓe ɓen, annde ko ɓe waɗi kon, ɓe annda hannde kadi hara goɗɗo wattata sifa ɗum ɗo. Sinon, on va encore être appelé à répéter les mêmes erreurs. Si tawi warɗo on ka laamu Seeku, laamu Konte ngu ñaawaali mo, warɗo on ka laamu Konte, waamiiɗo on ka Alpha ñaawaali mo, waraaɗo on ka laamu Alpha, laamiiɗo on ka CNRD ɗo ñaawaali mo, laamu goo kadi aroyay ngun ɗon kadi waroyay woɓɓe goo. Parce que ngu anndi si a warii jaka a ñaawetaake. C'est ce qu'on appelle, ko honno ɓe innata ɗum moodi, c'est une autorisation à l'impunité. Ko honno terme on, j'essaie de chercher le terme. C'est, bon, ko honno moodi, c'est une garantie à l'impunité. Voilà, ko garantie à l'impunité. Donc, mi adresse o e kañum colonel Laye Mamadi. O sortie mo waɗi ɗo, mi continuay go yewtere nde nanon nde moƴƴa. Mi continuay nde haa ka lannoode mayre. Mais faamee tun taw ɗo, o sortie mo waɗi ɗo, plus il parle, plus moi je suis déçu. Mais plus il parle, au moins plus je vois là où ils sont en train d'aller. Et plus je vois là où ils veulent aller, plus je sais qu'est-ce que je dois faire. Parce que ɗo, en réalité, si o wi'i wondema ko vérité et réconciliation wona e waɗeede, il n'y aura pas de réconciliation sans qu'il y ait la justice. Donc, min pour moi, si o wi'i la justice va être notre boussole, alors que cette justice-là, elle est omise, haray mi weltaaki. Ça ne veut pas dire que o wowlaali fii justice. Jentitee non ko honɗun o wi'i fii justice on. Yeeso ɗon ka o sotti nde ɗo. Ono discours ɗo, ko discours winndaaɗo, na improvisaaɗo. Donc, jooɗa haa gasa, calcula ko honɗun mi wowlata, ko honno mi wowlirta, si o jonna. O calcula kadi ko honɓe wonata auditoire makko on, ɓe o yewtata ɓen ɗun ɗo. Mo anndi kadi so o yewti ɗun ɗo, na parti politique ji ɗin tun nanata. Population on kadi nanay. Jentitee non ko honɗun wowli fii justice o yeeso ɗon. Dont j'ai annoncé dès les premières heures de la prise du pouvoir, et tous Mi yiltito ɗo. Tributaires de l'évolution de notre pays. Ensemble, nous reconstruirons nos liens les uns avec les autres. Nous nous relèverons de nos chutes. Nous panserons nos blessures et en frères et sœurs, nous bâtirons le futur. C'est le sens que je donne à la mise en place de la commission de vérité et pardon. Vérité et pardon. Sur le plan de la justice, dont j'ai annoncé dès les premières heures de la prise du pouvoir par le CNRD qu'elle sera la boussole, les réformes sont également engagées. À date, le Conseil supérieur de la magistrature a été renforcé et va désormais jouer véritablement son rôle de garant de l'indépendance du pouvoir judiciaire. La Cour de répression des infractions économiques et financières a été créée. Partagez moƴƴa. Partagez yewtere nden. J'ai promulgué par ordonnance, dès la première semaine de l'année, la loi des finances pour l'exercice 2022. Comme vous pourrez l'observer, il s'agit d'un budget de sincérité qui reflète les réalités du pays et donne une orientation claire sur nos priorités en lien avec la transition. Je vais aussi vous dire que les véritables solutions aux problèmes guinéens ne pourront être trouvées que par les Guinéens. Voilà. Les véritables problèmes guinéens ne pourront être, les véritables solutions aux problèmes guinéens ne pourront être trouvées que par les Guinéens. Jooni non, waɗen non ɗo lien on entre Mali. Parce que on sikku tun ngo yaray mi yalti e nder sujet men on ko wonɗen e wolde kon, parce que en wi'i ka point ji mi yiltito e ko wi'uɗen kon hiɗen annonci hannde yewtete. Fii on faamu moƴƴa. E wi'uɗen wowlude rencontre CNRD on, wowlen kañum kadi espoir on hannde jamaa on, ko honɗum ɓe marani CNRD on ɗo 4 mois après. Ko ɗum ɗo woni e wonde troisième point meɗen on. Si aren non e situation économique on. Mi yiltito e yewtere makko nden ɗo. O wowli fii vérité et pardon. Même pas ina réconciliation e ko vérité et pardon, parce que nani haɗa ɓe wadde erreur o minna vérité et réconciliation. O wowli koye fii réconciliation que nous allons vivre en frères et sœurs. Ça, c'est très bien. Mais mi wawata faamude pendant que ino woodi woɓɓe wi'uɓe ko men victime e laamu. Ngu tawata ngul laamu ɗon, yimɓe ɓen wona unanime e maggu, immoɗaa aroɗaa première mesure mo waɗata ko réhabilitugol on lanɗo laaminongol on fewndo on saa'i ɗon. Victime ɓe ɓen windana on onon. Wi'ugol on kon ko waɗɗon ɗon, men faalaaka yo on waɗu taw yiltite on décret ɗon. Goɗɗo jaabito wi'a que c'est une décision souveraine et assumée. Jentite moƴƴa de yewtere nden. O wi'oy non jooni kadi enen population on ko ensemble waɗeten non, yalten non e o situation mo wonɗen ɗo, développer leydi ndin. O wi'i fii affaire justice on tawɗo on ko wonata boussole meɗen on, réforme ji ɗin sont en cours. D'accord. Si tawi réforme ji ɗin ko en cours, fii on ɗum kan kamaye non tawɗo on ko kan Boiro wi'etee. En anndi Alpha Condé o arino taw pont 8 novembre on, o détruisi mo. Donc preuve ji kam 8 novembre on alaa. Alors que victime ɓe ɓen miɗo annditi fewndo tan Alaji Ba Ousmane, fewndo tawno kamɓe wonno ministre des travaux publics et du transport, si je ne m'abuse. Ɓe yawno ɓe tawi kañum Alaji Ba Ousmane, ɓe inni mo, nde ɗon bonna o pont ɗo, yandi accane men partie un ko men maanditora wondema siɓɓe amen warano ɗo. Ɓe sali kut waɗugol ɗum. Parce que hari projet on ko effacugol kon ko tawata ɗon Sékou Touré waɗi. Ko ɗum ɗon wonno, ɗon anndi ko e Alpha Condé wi'no, "Je prendrai la Guinée là où Sékou Touré l'avait laissée." Donc, kanko ko wi'i ɗon kon o waɗi. O ƴetti ka Sékou Touré wi'no. A ɓe non wonɓe CNRD ɗo kamɓe, ɓe ardu e version. Version mo ɓe ardini on, ɓe hikkin sukaaɓe ɓen yeeso. Wonɓe conseil de CNRD ɓe, on anndi mi yeddi non ko min ko ɓen ɗon mi humpaa. Ko ɓen mi faalaa waɗidude e mun tiinde e taasande, ko ɓen mi faalaa cippirde e mun. Na Colonel Laye Mamadi ɗo, parce que Colonel Laye Mamadi ɗo ko instrument, ko wonaaɗo utiliseede. Wonɓe ɓaawo makko ɓe, wonɓe e conseil de mo ɓen, ko ɓen tawɓe ko ɓe nostalgique époque PDG RDA on. Ɓen tawɓe ɓen no décidi ko ko wi'aa ko fenaande wowlaa ɗum e hoore régime Sékou Touré on, mutinte few goonga maɓɓe on kamɓe yalta, na dey goonga on, na vérité historique on. Ko ɓe yaltin kon ko ɓe tawata ɓe faala janngo e janngo, na dey yo leydi ndin développe, kamɓe ɓe mari souci. Na yo réconciliation waɗo e leydi ndin ɓe mari souci. Intention maɓɓe on fow ko blokugol goɗɗo wota o aru e laamu, promotugol goɗɗo yo wonu ka laamu hay si o nafataa, effaça ɗin trace ji hollooji wondema haɗi hikkoɗen yeeso, ma haɗi leydi men ndin développe. Si min ni hikkoɗen yeeso, ko leydi ndi mi woni e wiide. Parce que ko enen ati ɗi pays ji ɗo fow ɗi mi linti heɓugol indépendance. Haɗi non ɗum ɗo refléto dans les faits, ko ko tawata kon Seeku ɓay kanko o ari ɗo yo intellectuel ɓe ɓen promote, ko wargol ɓe o waɗi o soki ɓe. Ko ɗum haɗi yeyre yeeso. Tant que non ɗum ɗon rétablisaaka, hakkeeji ɗin en waawataa yaade hay nokku. Si ɗen faala en waɗay 20 ans de transition, on n'ira nulle part. Parce que ces victimes, leurs âmes continuent encore d'errer. Ça continue de hanter notre pays et la malédiction va être là. Tant que vous ne faites pas une justice pour que ces âmes reposent en paix, vous avez beau à dire que la Guinée veut aller de l'avant, on n'ira nulle part. Ça, c'est aussi simple que ça. Si vous voulez réellement que votre sacrifice du 5 ne soit pas un sacrifice vain, il faudrait que vous rétablissiez la justice et que vous rétablissiez l'honneur de ces personnes-là décédées dans les geôles, pendues injustement sans procès, pendant le premier régime que vous, vous tentez de réhabiliter. Ça ne marchera point. Soyez-en sûrs que vous me verrez devant vous et vous verrez la population de Guinée devant vous parce qu'on ne peut pas parler de pardon sans justice. Et cette justice, elle doit démarrer maintenant. Vous pouvez faire vos assises 100 ans, nous serons là 100 ans pour dire qu'il faut qu'il y ait la justice. Ce n'est pas des personnes qui vont s'asseoir quelque part entre quatre murs pour décider de qu'est-ce qui va être la Guinée. Soyez-en rassurés, soyez-en informés. Je m'adresse à vous aujourd'hui très en colère parce que je vois que vous êtes en train de voler cette bataille du peuple. Ça ne marchera pas. Le peuple déterminé, celui du 28 septembre, il est encore là. Vous ne pouvez pas nous bâillonner, vous ne pouvez pas nous couillonner. Longtemps, nous avons été dans un perpétuel recommencement où vous êtes en train de distraire les gens. Cette distraction ne marchera pas. Je m'adresse à vous qui êtes derrière le CNRD en train de conseiller la junte à aller dans ce sens. Faites machine arrière ou stop. C'est aussi simple que ça. Vous n'allez pas nous faire reculer encore 60 ans en arrière. Vous n'allez pas nous couillonner parce que cette fois-ci, nous sommes déterminés. Quand je dis nous, je parle du peuple. Je suis très en colère. Pourquoi ? Parce que des personnes sont mortes, des personnes âgées, des enfants, des hommes et des femmes, par la faute de quelques individus nostalgiques de ce moment lugubre et sombre de notre histoire. Vous ne pouvez pas rétablir ce lien entre le Mali et la Guinée pour tuer une population innocente. Et vous ne pouvez pas mettre ça sur le dos d'un panafricanisme à la con, alors qu'en réalité, vous avez des agendas cachés. Ça ne marchera pas. Je le dis et je le répète. Peuple de Guinée, préparez-vous, parce que l'asphyxie économique, nous allons la faire. Ces gens-là auront sur leur dos l'opinion nationale et internationale, la communauté internationale et le peuple de Guinée si vous ne vous arrêtez pas. Je le dis et je transpire parce que j'ai ras-le-bol. Ce qui se passe dans notre pays, dans la sous-région, ce n'est pas le fait de la France, ce n'est pas le fait de la Russie, c'est le fait de nos dirigeants africains. Et il faut que cela s'arrête maintenant. Parce que nous n'allons pas être comptés toujours dans la poubelle de l'histoire parce que quelques individus ne veulent pas qu'on décolle. Ça ne marchera pas. Nous n'allons pas laisser les enfants mourir dans la Méditerranée parce que des individus n'ont pas le culot d'assumer les responsabilités, d'être justes envers ce peuple meurtri. Vous continuez d'accuser l'Occident. Ce n'est pas l'Occident. L'Occident se sert de vos agissements pour faire ce qu'ils veulent faire. 60 ans après, n'accusez pas ces puissances. C'est nous, c'est nous. Je m'en fous de ce que vous dites. Je m'en vais.